customize there. Nice. Välja. Laia leegi, kõik jaanipäev riski. Jaa, jaa. Mis pilli sa tahad? Pilli või? Pilli, jah. Mängi mingi pilli. Nüüd teem välkarit või? Ma ei tea. Ainult välkarit. Thank you.
Final. Võib-olla jääb nii. Või see mõte on ka, aga ma ei tea, aga neid prigina oleks põhja saanud juba Sest originaal on siis veel huidav. Jaa. See oli niimoodi battles kaardu täis nagu. Thank you.
ma mõtlen ka, et kohe võib. See on madal, lihtsalt ei lähegi põhja. Ta on põhjas kinni. Aga äkki siis see tankru kuidagi üles kõrida, kus külje peab peale lähed. Sealt otsast parve, et sa ei saa. Miks saa neid lahti kõrida arpuune? Vist on põhjas kinni, nii liigub. Petakse. Kiiluga põhjas kinni, et selle kuskilest elame. Olen tagab sadama, kus... Ja hukkune. Ma olen siirve. Keera rooli nii välja kui saata. Kinni. Arvi lusta. Yes, we are. Pihma see, kus ta tule ärene. Ta pööris põhja. Lel. Well, now we know now.